Ama hi tu pung 1 na hi tha got nei jeh chu. Pung 1 na hi, pung 1 chan a ka tha diu hi tiu a ta chu ka van pu lut nu hin. Hello. Ama hi, amasa Rengpui Airport Mizoram a Hanmol a um te thil a ten. Ana jang bol u hin. Athu hi, athu la a, athu ni a kihop di ti chu hi. Satan natohna chi ei vang a gim nei vang. Ta chu hal li ding chi lhagao hi huhdoh diu a kan dop to ahi. Jesu min. Lena, i taonau lhagao mei kiti ho tho jou pon e, chia chu peng peng jing e. Jesu min in, hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lungthim chan ana hal u te. Hallelujah. Ina logon ham sei ta. Ha? Ipi jeh a na tha got la? Ipi jeh a na tha got? Hoi, hoi, hoi kasa. Hoi nasa u na. Iti na tha got u la? Tuia, tuia lo sa te tia. Tuia. Iti le? Tuni. Tunia. Hoilai tuia na kile lo sa de? Ha? Vadung. Vadung. Am na vai vadung mama. Apa te mama. Vadung ta kinai ham? Oh. Tuia na kile lo sa de na. Pung ijat don a na target ham? Pung 1 na. Oh. Tuna chi lhagao hi Jesu min a. Hallelujah. In the name of Jesus. Satan natohna sumol pho. Satan natohna sumol pho. Jesu na thisan a chodoh sa hi. Chi macha na lo pho lo din na. Kan hal u. Veta, veta. Chunglang ho veta, pi na mu veta. Na min hana veta. Hallelujah. Veta, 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 pi na mu am? Hallelujah. Ipi na mu am? Amen. Hallelujah. Kan kou lha diu tam, lhagao mei ho kho na mu am? Na tho jou de. Kilhen ta ka tha di nei va mai lo le na dalha dam kilhen ta. Ha? Than hi vin. Tha diu ale tha no te Jesu min in. Hallelujah. A kipe lha na. Jesu min in tha no te, hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Jesu na lo la to te, hallelujah. Jesu thisan in. Na dalha dam na thi toi dam kilhen no. Na dalha di na. Thi di chu nom a. Ka tan diu ham na lol ka tan diu ham? Na dalha di na. Nan sukha kit dem? Ipi ti dan a na tha got na ti hoi nasa na. Nan bol na sot tam? Hoilai nan mu la? Houin a. Houin a. Hiche houin jouse, houin kaina jouse a chu na. Amon iti le lhagao hi ka sumang a, ka suboi tham ti chu atup pen u hin. Houin a hung jeh a chu ama chu bit jing hilou hin. Apen thah lou a Pathen na nei lou le, Satan in ajah thei. Chulai mun a jong taona manga hung, kikhom a hung, nampi taona hung, tampi dang chu chu lesson chu. Thilha te kam a, atoh gon u het din a kichen. Ministry suboi ding, nampi taona suboi ding, Satan ajah dimset na hi. Hichu i gel teng le pohna nam jin. Hiche chu hevel jouse sung man tam ahi louna chu na. Iti le chulai a taona mang ho, natong ho, akimang ho jong ka suboi, Satan in pan alah jing ahi. Nikhat nong in noi langa, counseling suboi da kigo ho iman uvin, chuti bang bang chu. Chang Pathen cha hin ima lo. Hallelujah. Jesu na thisan a chodoh sa. Hallelujah. Pathen na thisan a chodoh sa chi. Pathen na ina no imacha na lo thei lou di. Hallelujah. Jesu thisan in kan sial go ve. Na dalha di na, na dalha jou di nam? Nan sukha kit dem? Chi nan tong kha kit dem kitim ta, na toh kha kit le ka tha diu nei ta chu. Na dalha jou di na. Na dalha jou lou ding a kho te le sugim tau te na le. Jesu min in apen thah lou jeh a ngapcha nei. Chu chu eiho dinga lesson len tah ahi. Airport na athi dinga Mizoram a pat a an polhung ni uva chu kamat u ahin. Kipa thusei a hung talou, counseling a kakou uva hung talou. Tua hi aboi phat na an poh kit u, chu chu hi an koten jong na kihet diu. बढ़िया दिख रहे हो। लगता fantasy Prince और करोड़पति दोनों आज ही बन जाओगे। कैसे? माई इलेवन सर्कल पे खेल के। इस बार फर्स्ट प्राइज है 1 करोड़ और 1 किलो सोना। तो दिखाओ अपनी गोट स्किल्स और जीतो gold. Make your team now. Chapin tha toh ka thilha ten adalhah lou de. Ahat cheh cheh lut di, sagi pot chun sagi an kipui be ta na. Ha chu tuna eihon amai lhagao min hal lih tau te le. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of dalha dam sei ta. Dalha de. Ha? Dalha de. Na dalha de na. Adam sun sukha hi to. Ne nam, nam tong khat kitem. Tong khat lou di nom am, ka hal phat diu am. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lhagao meihal te, hallelujah. In the name of Jesus. Nom am. Hallelujah. Ka hal di tam le. Nom am. Nom lou pi chu na. Nan to ha kila ka hal di diu ta. Na dalha di chu. Tata. Na sukha kit dem. Sukha lou ding. Nan to kha kit ta lou di chu. Jesu mina. Hiche Calvary Cross a Pathen a thisan a lhatdoh ta chu chi tahsa. Chi lhagao hi. Pathen cha hi chu. Avel a nan sukha lou diu. Na kihe nai. Nan sukha kili ka lou di na mi sei ta. Nei tha diu. Ka tha diu. Ha. Na kihe di chu na le. Ka insung miten. Thilha na dalha lha le mai counseling a pen tha sa. Pathen koma kipana maicham sem hai lou ding. Hiche kihet diu hiche hi. I haina lama Satan in nuisat u. Jesu minin hiche Satan hi ka dou. Jesu minin ka dou. In the name of Jesus. Jesu minin kan hal uve, hallelujah. Jesu minin ka hal uve, hallelujah. Jesu minin. Na dalha di na le. Hoilai na pot da ham. Ka lu a. A lu a na. Ha, dalha ta pot. Nan to kha kila ka tha di ne. Kithol ta lo, kithol ta. A lun pot. Dalha lo ta, dalha lo ta. Dalha lou ta, dalha lou ta. Jesu minin. Asong chu jip lou tung. Osap dian ka. Gang ta, gang ta, kino ta. Ata lang chu pon kho ta. Tulai a koi koi metal hing lou ngan ki ata sangkhol jong hi thei ta lou. Ha metal ngan to ka jong sangkhol jong. Keu a tiang chom lou, koi a jong chom lou. I cha lou le a ro ri jouse ro. Iti kihuh vanga chom behseh i thei lou hi chu. Jesu minin a lu a panin pot ta, pot ta, kino ta, kino ta. Gangchal in pot ta. Nam sot le ka mat kit diu chu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesu thisan in. Jesu thisan in kan sel go ve. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesu minin. Hallelujah. Koi tan pui chan viang ho tai. A min ipi ham boi. Pui pui na kati. Ama min lou chi ti di tam pui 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 pi di ta. Oh, pui pui. Pui pui. Nai mun na chi ve ro. Ta lai ta chu mu na hi ma. Tho lo yo, tho lo yo. Mizoram nei sa khan he. Na sangkhol chu kai su na nung la ho cha chom behseh. Ti dan. Khol beng u te. Hallelujah. Pung khat a lha di chat tan pung khat chan to do pi vin a. Tu pung khat na chu tui la a kichom lut na thi dei tan. A chi hon kisi le pun so ma chi tui na lai. I ti di wai ta chu na. Satan na to chu ve ta. I pi pi a ja thei chan a ja o hin. Ta ma a pin tha ding poimo hin. Na kipam boi, lai na imut ka na, na dam ta chu ve ta mi ja la na imut. Na kipam, ka kipa ti ta mi ho koma. Kipa e. Kipam e khoi be piu te. Kipam e phat nin piu. Hallelujah! Pam behseh jing.